Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde cizleme yapımını anlatacağım. İlk öncelikle bir kabımızın içerisine bir çay kaşığı şeker koyuyoruz ve bir paket kuru maya ilave ediyoruz. Ve üzerine yarım su bardağı ılık su. Güzelce çırptıktan sonra 5 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalansın bir 5 dakika. 5 dakika mayalanırken 4 su bardağı ılık su ilave ediyoruz. Ve üzerine 3 su bardağı un ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ilık su ve unumuzu güzelce çırptıktan sonra mayamızı ilave ediyoruz içerisine. Ve tekrardan çırpıyoruz. Hamurumuzu güzelce çırptıktan sonra 30-40 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz yaklaşık bir 40 dakika dinlendi. Kıvamı şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bir kısmını bu kabımızın içerisine döküyoruz. Daha sonra krep makinamızın fişini takıyoruz. Biraz ısındıktan sonra yapmaya başlayacağız hep birlikte.